Deffrwch i'r posibiliadau. Triwch 10 eiliad o 9 ginger, sain slimio, powdwr maxi gwyrdd, offer deffro'r meirw, gwm ots gen I, tegan bapur, bwyd cryfhau, cathod yn hedfan, sem web, byg cyfan oll am 3.90. Yn labordu toys a bechyn galws yr hyfryd Helen. Chwarter wedi lift. O'n i jyst eisiau bod yn normal, chwel. Creu toys a bechyn galws sy'n gwneud bob dim yn well ag ati. Fel sen slimio. Afro potel. A gwneud bechyn galw i'ch hun. A dyma fi'n creu powdwr maxi gwyrdd. Dim bwriad I ddrysu dim, ond roedd gan fy Yncl Donald ideas arall. Dwi eisiau powdwr maxi gwyrdd allan y fyna hefyd ar greu llanast mawr. O, ac un paced I bob bocs, cofiwch yr amgylchfyd. Ochr arall i'r dre, mae Ken Fychan yn chwarae gêm gwael. Arsal I Mr Fychan. O, fysa'n slimio. O, diwedd ar y bwlio. O, be di hyn? Daw dydd, y bydd mawr y rhai bychain gyda powdwr maxi gwyrdd, cynnyrch gogoneddus neis. Lle ma'n sen slimio'r neisi? Tŷ melyn boring. Boys, fi eisiau chi. As if. Mae fy Yncl Donald wedi hala'r powdr maxi gwyrdd mas, a wisio help chi, gan agos ots ganddo chi am fy nghynffon gwyrdd, na bod fi'n gallu gwneud hyn. Dwi'n mynd I ddioddo ar ben fy hun. Paentio'r Byd yn Wyrdd. Gorgimwch wedi gorwneud. Bwyty dwi a dima yn ceisio twyllo pobl efo byrddau bach. Newyddion newydd yn cyrraedd ni, mae madfall plastig. Di roch. Hei hogia, roswch! So, be di lliw y powdwr maxi gwyrdd? Fel I prawn masif. Pan dwi'n clicio mysaf, mae pethau'n digwydd. Wch! Troi! Sa raid chdi neud hynna! Sut ti'n mynd I glir hyn I mam, troi? Uwcs, mae'n iawn! OMB. Hogyn mawr neu be? Mater o fan. Be mae hynna'n neud o fanna? Oce. Rhaid wneud rhywbeth cyn I fy Yncl. O'r ffordd! Neb yn twtio'r lardyn yma heb I fi ddweud. O, mae hyn yn mynd I fod yn spree, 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 spree. Mae burger fi fawr. Gen I un braich fel braich hulk, ac un braich fel braich hulk fi, cyn bod y braich hulk fi. Dowch! Amlaen! Clamwch nhw! OMB! Gwnewnch am y boes glai! A lleiaf o'i broblemau, beth fydd yn digwydd, welwn ni fwy na ddylwn ni, fydd Yncl Don yn troi lliw eto, a fydd y pedwarawd yn darganfod pan fod troi yn gwisgo bythodyn. Gwiliwch y bennod nesaf o 3.90.